Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bergabung buat teman-teman para pecinta karapan sapi Madura. Sekarang lagi latihan ini di lapangan Asem Manis Pamekasan. Halo Mas Farel Putra Usama, terima kasih sudah bergabung. Madinah hadir. Abah Herianto, ini bukan di Madinah, ini di Surabaya ini. Sapi apaan, Mas? Banyak, Mas. Nanti saya keliling-keliling ya. Saya mau keliling-keliling, nanti mau ke para peserta yang karapan, yang latihan sekarang. Soalnya mau dilepas, jadi saya live streamingnya di atas ini, teman-teman. Roni jhâ' bâdâ neng kandhâng malem. Oh, iyâ, Ron, enjâ' kalowar, ro, pas entar ka kandhâng malem, ro. Abit ta' ka kandhâng, tako' jâgâ moso bi' Om Dul. Madinah hadir. Halo, Mas. Halo juga. Tadi malam di kandang Surya Loka, hampir malam. Ini ada sapi mau dilepas, guys. Di sebelah kiri. Itu ada dari tim Sak Ngasak. Kok di atas, tako' sogok janda. Abah Heri urusan janda malolo. Ini ada tim Sak Ngasak mau dilepas, guys. Apa? Masa? Aduh, rese ojhân. Ya, guys. Ini ada tim Sak Ngasak mau dilepas di sebelah kiri. Waduh. Ngèdhu lèkèr malem kok. Oh, siap. Ngennèng sè ngèdhu lèkèr, Jeron. Oke, teman-teman, ini sudah persiapan. Tim Sak Ngasak sudah persiapan mau dilepas. Yâ, colè di mrè tengnga. Colè kiri. Oh, kakè markir mon pagi, ta' la nyaman kèna. Ta' la cair mon pagi. Hah? Pesan rabân usaha kok jelek ganteng rabân. Saya bengkek. Arapa mon tadâ' bengkek? Gigir. Karena cer Honda ro. Masa? Jeragan sapa? Jeragan sapa? Di pasar. Sapa jeragan ta' kon Bu Kalèbun? Enjâ', jhâ' mennè dina Bu Kalèbun, tan lagi, Pak. Oh. Kalèbun satowa. Oke, teman-teman, cek gambar, cek suara. Apakah suaranya sudah jos apa gimana, teman-teman? Ini di kiri ada yang mau dilepas lagi. Ini ada tim apa ya, nyaman? Cor balap. Yo, coba cor balap bener nang atas, Bang. Iyâ. Ini din sapa, rè? Tanpa nama ini, guys, yang mau dilepas sapi kecil, guys. Di sebelah timur, guys. Bu, ngakak. Cek gambar, cek gambar, cek suara, silahkan komentar. Jangan lupa share karena saya akan live streaming terus ini sampai baterainya habis. Nyaman zoom dikit, Mas, kejauhan. Waduh. Di-zoom, Mas. Ah, gitu ya. Nyaman, Mas. Mas, di mana, Mas, ini, Mas? Di lapangan Asam Manis. Oh, mon pagi sampai kol berapa? Kol 9, ya? Kol 9, tergantung kanan orèng. Mon ojhân ngangghuy apa, Bun? Ojhân enjâ' ngangghuy apa? Labu. Yo. Cè' pasar Tegal, jhâ' dânan sekon, anu, dâ' pasar Koju, dâ' Koju teng lamun nyegulak guru, kriuk, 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 la tadâ', narè' kon. Cè' pasar Koju, ya, orèng. Jadi, narè' ma' bisa burung, cè' sebbhâna pasar. Hah? Pasar. Korè', korè'. Pasar, pasaran, padâ cè' pasar kènè'. Jadi, na', jadi, na'. Kènè'. Ya, orèng ta' endâ' dâ' sèwu ghâllu. Hah? Sèwu ghâllu. Polana? Rèng di mungkin di Kol Pajung kan di aliran dâ' enna'. Itu pribadi bânnè di parcaton. Mon parcaton bi' kalèbun soro ngallè, ngallè. Pribadi bânnè di parcaton. È dinna' rè bânnya' pasar. È dinna' rè. Guys, sebelah barat ada yang mau dilepas, guys. Ta' tao. 23. Apa 24? 23 kan? Dina Bâ Mahrus. Sè kiri ghellâ' rowa. Nyos. Cek, cek, janda lewat. Iyâ, lo kenyos dika aja, kena. Ayo, lo kenyos, gini, ada orang nggak ramli, lo manyos nyos. Itu nos, Pak. Cek gambar, cek suara. Apakah suaranya sudah pas apa belum ini, teman-teman? Ini pakai mic. Arapa? Enjâ', ko nyamanan jiyâ sè nyatan. Tèmbhâng è dinna'. Dinna' kennèng tambu sapè. Iyâ, mon sapèna pas teppa' dinna' bân Nur, pas pekka, pas bâdâ loka, pas ta' dâ' remma. Jhâ' pon ta' dâ' na'. Hah? Bâ, mon rèyan ta' kèra robbhu, mon ko' tako' sapèna loka. Mon rèyan ta' sabilem robbhu rèya. Ah, sapèna loka bân. Pas teppa' ka teppor kèla, pas mokana biluk dâ' enna' ro kenceng. Jhâ' li bodiyan dinna' rèya. Mon nengko', hah? Tako'. Oh, kocor balap, kocor balap, guys. Kocor balap, guys. Kocor balap. Nyos. Kocor balap. Pèntè kocor pas nyos. Ya, nyos. Manyaman. Jân sudin sapa, Ji? Hadir selalu, Ahmad Cahyadi, sapaan sè ngetren, Hajar Adilu. Hadir Mas Doni, terima kasih Mas Ivan. Maaf belum sempat males WA-nya barusan, Mas, tapi ada di pemberitahuan WA itu di atas. Tapi kan ini sambil live streaming HP-nya. Sampeyan itu untuk tanggal 7, Mas Ivan, jangan tanya saya, tapi tanya Abah. Abah Nur, apakah jadi tanggal 7? Insya Allah kayaknya jadi. Iya, iya, karena Mas Ivan Derajat ini hadir. Iya, tunggu kabar. Soalnya masih belum divaksin untuk wilayah Sampang kayaknya. Oke, teman-teman, ini di sebelah kiri ada mau dilepas juga sama di sebelah tengah. Ya, apa bhâreng coran deh. Bhâreng, guys. Ya, apa bhâreng? Nongko' kabbhi, guys. Ini, guys. Apa bhâreng antara tengah sama di sebelah kiri. Hitung mundur. Bapak Patra. Trendan. Oh, apa bhâreng kena? Nang tengkah lemor. Tak kedeng deh. Nang tengah. Tega. Ngartè jhâ' op jita ya, berarti ya, ha? Tanggal 7 untuk Mas Doni ikut saya, ditanggung akomodasi dan lain-lain. Aduh, Abah. Siap, Mas Ivan. Kok? Aduh, saya insya Allah jadi, insya Allah jadi. Karena kalau belum jadi, mungkin H-7 sudah diinfokan belum jadi. Ada sapi apa aja di situ, Mas? Banyak, ada kocor balap, ini ada Mabes Terbang, ada Dragula Sakti Junior. Banyak, Mas, yang ngetren. Tanggal 7, Mas Doni ikut saya. Aduh, saya ini gimana ini, Abah? Soalnya saya itu tak pernahan, Abah. Nanti ketemu tanggal 7 dah. Anu, kapan ro, Ji, ka pengumuman, Ji? Sadâ' Panangguan hadir. Oh, Sadâ' Panangguan hadir, terima kasih. Panangguan. Laonan. Ini ada berapa orang ini yang hadir? Jangan lupa like dan share. Ini sampai baterai saya habis nanti, guys. Bân srombon Om Nasir kala hasil malolo jandika ya. Paya. Ini ahli tukang pijit dari tim Gagak Rimang, guys. Namanya Pak Nasir. Atau Om Nasir. Tapi ka Mekah lagi. Iya, pengelut ya. Ban. Hah? Kèng ghun rowa ta' andi' sapè la è dinna'. Hah? Ala cè' èobâghin ka sapa, deh? Iyâ, tao ra, Don, orè' anu, jhurâghân, Don, cè' kèya. Hah? Tao ra, jhurâghân, cè' kèya anu, anu. Iyâ, Bu, dibi' anu, kerabat. Cè' kena anu, temuan, Don. Alhamdulillah, di Madura cerah, di NTT sudah 9 hari gak lihat matahari. Aduh, Mas Ivan Derajat, ini bukan cerah sih, tapi mendung-mendung gimana gitu, Mas. Tapi ndak panas, tapi dâ' remma ya. Apa ca'na Madhurâ deh? Hah? Suap ya. Mendung tapi, Mas. Ini saya bersama Bapak Patra. Hajar Bos ada, HR81, Rasid. Hajar Bos ada. Ndak ada, Mas, Hajar Bos, Mas. Untuk persiapan tanggal 7 mungkin untuk tim Hajar Bos di Ketapang. Yang kerap di sini cuma bocil-bocil semua. Sapi empek-empek. Ajar kabbhi, guys. Tapi jalan, jalan, ya. Yuk. Ini di bawah ini yang jalan itu ada perawat dari tim Kalajengking. Lumayan. Mabes terbang bawa berapa pasang? Ja'far, Hajar Bos. Mabes terbang ta' tao. Jaga kesehatan di sana, Mas Doni. Amin. Ini selalu pakai masker. Selalu pakai masker, tapi kalau orang-orang di sini, Mas, saya menghimbau itu suruh pakai masker, ndak mau. Katanya sulit yang mau ngerokok. 24, Jo. 24 din. Tiga pik. Iki lah harus. Mas Doni. 24. Turun, turun. Turun, syuting men, Rul, enak, Rul. Di sini teman-teman itu kalau disuruh pakai masker, terutama Bapak Sugi, itu ndak mau katanya, sulit kalau mau ngerokok. Jadi untuk masker mungkin saya cuma yang pakai. Nah, sekarang ini sudah mulai suap lagi, guys. Sudah mulai panas lagi. Ntar lagi nanti saya akan jalan-jalan di bawah. Ay, ojhân, guys, jangan lupa pakai masker wajah. Iya, kalau masker wajah itu Abah Herianto pas ghi' makè saya. Enak ya, teman-teman. Siap, Mas, nanti semoga bisa ketemu di Ketapang. Semoga bisa ketemu di Ketapang untuk Mas Ivan Derajat. Semoga sehat selalu. Terima kasih kemarin. Semoga dapat ganti yang lebih banyak. Eman, Mas Ivan, kalau nggak pulang kan duel seru nanti hajar bos di Pool C kayaknya. Dan hajar bos larinya sekarang sudah bagus itu. Kalau Mas Ivan ndak pulang nanti, aduh, nggak seru. Bukan hajar bos, bro. Surya Loka bener-bener. Dia kan lain pool. Pool C Brit Cafe. Surya Loka B. B Surya Loka. Kan sapa? 15. Masa ya kita keluar nomor? Betul ngebolo. Kita keluar nomor, ah. Tanya ke Sugi, Bang, ya. Ta' 15, Cak Sugi malem sing ngepel. 15, Kak. Halo, guys. Din sapa, Roban? Hah? Kakan sapa? Sipur. Oh, lambâ' sè lambâ' anu rowa. Dâgâ' dimma? Ini, guys. Ini ada yang mau dilepas, guys. Tuh. Adi Lesap hadir, Ahmad Kusyadi. Oh, Adi Lesap hadir ini, guys. Ini kok cekku sepi, enak kan, kok ta' dhuli dâ' enna'. Ini ada anu, guys, namanya Mas Edi Mager. Siap. Muncul din sapa? Hah? Muncul din sapa? Èjemmor arè? Enjâ'. Semoga gak jatuh ke baba. Jatuh, takut pecah nanti, guys, kasihan, guys. Buh, nginep, bân. 3 arè. Pola bâdâ cewek neng Rawa Rontek. Riking, guys. Dibaca dong, Mas. Siap. Mas, Mas, ya, Wahyudi, terima kasih, Probolinggo. Probolinggo, Mas Doni dari tim Kribo. Oh, tim Kribo. Ada tim Kribo ini, teman-teman, yang bergabung. Namanya Mas Wahyudi. Haji Hasan monitor dungarè nggak muncul komennya. Haji Hasan lagi bobok paling. Aduh. Oh, ya, razia. Bisa apa, deh? Baung, ya? Baung, teman-teman. Baung 99 ini hadir. Ini Baung, hadir, Baung, Baung. Baung 99 hadir. Oh, ada baung 99, guys. Bu, iyâ, iyâ, col, yâ, rè. Ketemu, guys. Ketemu separuh lah, guys. Ketemu, guys. Kecolongan, guys. Kecolongan, guys. Cè' orèng cora' ghi' tadâ'. Ting dâ' iyâ roko' ta' nyaman, pas atanya, "Dâ' Mas, tang di', Mas?" Kayaknya hujan, Tretan, kok undam. Ya, Abah Heri. Mau hujan, tapi semoga nggak hujan, biar bisa liputan terus. Sampai sore nanti saya di sini. Dari Malang, Mbak Jihan, terima kasih. Bayu Farid sudah bergabung. Jangan lupa share dan subscribe. Lagi sore Berandal Jaya. Kasihan, guys, sapinya masih belum stabil larinya. Pak Ahong lagi, anu, penyaman. Ngajar. Eh, dia marul kalau lampu marin mendul. Rajin Honda nerul. Rajin Honda ni gede di Honda nebon. Terima kasih yang sudah bergabung. Jangan lupa share dan subscribe. Ya. Share, teman-teman. Bâk cengngel la. Labu, kan labu li-bâliyân bâk cengngel. Cengngel la. Ta' labu ta' kèra cengngel la. La labu la li-bâliyân. Cengngel. Ini, Mas Don, perawatnya anu ini, Bintang Kirana. Dimma? Ini. Oh, Pak siapa lah? Pak Muhammad. Ah, Pak Muhammad. Bintang Kirana. Opo polè, Mas Don, kènè', Mas Don. Persiapan anu, bâdânan. Sapaan la sabâ' kon? Oh, Dino Muhammad sabâ', sabâ'nya. Sakalè kabellina mabuk, Don, bâdâ sè 10, bâdâ sè 25 sabâi. Pas ta' buru sakalè. Orèng jârèya lebur, terpan liburan, Don. Sapa jârèya kan? Ana'an Holik. Jakartaan. Jakartaan ya apa ya? Hah? Jakartaan ya. Di anu, di perusahaan, no. Di pabrik. Pabrik apa, kan? Pabrik sandal. Oh, Jakarta. Sepatu. Ketel, oh, ketel anu, Dok. Ketel lettah, roh. Aghâbây-ghâbây nga' jiyâ. Iya. Lebur sapè? Ana'an. Ana' anu, ana' kabin. Anu, jiyâ, kabin jiyâ. Wah, ternyata sapèna masih belum berhasil, nah. Nggak berhasil. Udah geger ke melepek, wah, ka anu. Sabbhân cora' bâdâ jiyâ sapèna, lembâk abit la, ghi' bâdânan, wah. Karena kelakon korban aku, ta' ngaè. Pas jual, ikut om, ikut om. Ngangko apa? Oh, alako, guys, ya. Itu ya ditamblas kayak kemarin, sapinya nggak terekam. Pada ocoran ketiga semuanya telempes. Di Merdeka. Oh, ngejip kok. Maroga. Yen tar tèdung malem. Jâgâ. Tapè mamong. Jâgâ mamong. Jâgâ mamong, na'-kana'an malemma. La abellisân. Bâdâ rèng tèdung abellisân. Ini, guys, sekarang bersama Dika nih dan Pak Patrah. Ini sudah Dika nengko' berapa kaki, Dik? Banyak. Banyak, guys. Uangnya sama Dika dibuat beli pentul. Ollè sabâjân. Ini, ini. Hah? Ayo, Disa. Beli Bapak, Disa. Disa apa? Mat, Muhammad. Iyâ, mon labu neng ka bâbâ rèya bâk tèngghi. La ilaha illallah. Rèya. Mara neggu', neggu' ka engko' bebas, neggu' dimma bhâi. Ngolok Pak Patra, trah, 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 sapa, Mbak? Iya, telembas kayak kemarin, sapi saya tiga, iya, Bah. Telembas, Bah. Teppa' ka dinna' Bah Heri, telembas. Apa? Saya bilang, saya, anu, Don, saya berusaha, Don. Apa? Kita bongkar, Don. Oh iya, din Bah Heri. Ya. Ini, anu, minta kaos, Bah. Pak Patra minta kaos, katanya. Pengler. Oh, dia suka tahu nyopir, dia dah. Masa? Bening, ra. Oh, dia itu. Nyupir, ta' kebâ'ân ta' lebat, dia kun nyupir. Pak Dimas, Pak Dimas, Don. Mak Lampir, oh, Mak Lampir, guys, sapinya, guys. Nyengok ke leles, ya. Rèng dimma Mak Lampir? Oh, rèng bârâ', anu. Rèng anu, ya. Karanganyar. Ini, guys, itu ada baung 99. Baung 99. Pakualam bâri'. Iya. Karanganyar, iyâ, bintang tamu, din sè wa, lèwa, din rowa. Wah. Lèwa, din rowa, din sapa? Ini kan ya buyan, Don, kertek, Don, orèng kan kertek kaki, Don. Iyâ, kebun kertek sandi. Sandi, Karanganyar, ya. Sing Karanganyar. Anu, lèbun. Sapa lah, kalau pae kok. Di sapa? Bâri'. Nah, bâdâ korang. Ma' tao bâ'en. Oh, iyâ, bâdâ na' videona. Orèng ngako, korang. Ada Surya Loka, Alif Ramadan, ndak ada, Mas. Ndak ada, ini cuma bocil-bocil. Bâ'en sè akomen. Bâ'en sè akomen. Kok sapèn maso' ro, cèthagghâ. Cèthagghâ maso', Cong, sapèn, Cong. Cèthagghâ maso', wah. Ada kena. Kecolongan polè ya di bârâ'. Ya. Yang baung lu ya? La bâdâ bâ'ân, Lè'. Sapa dah? Mamang. Mamang penurun hajar bos. Bânnè deh. Iya. Dika joki ada, Mas. Kalau kaos gampang, nanti saya beri untuk pemesanan ketiga. Oh, siap. Dika joki ada, ada, Mas, wa' nongko', tempat nongko' sè tèmor. Dimma? Ini kan bârâmma. Lebih panjang. Bhânten andi' ana' lakè'. Wah, andi' ana' lakè'. Dhâddhi la, Don, andi', Don. Bâh. Tadâ' è roma la. Dimma? Dâ'enna'. Oh, nongko' pagghun. Pas matè kok ghi' urung ollè duwâ' jhâlân. Pasti dâ' remma kena. Dâ' omor, oh. Kira ka Bhângkalan, rombongan kandungnga lemma, kita ka Bhângkalan. Ya, Rizky, Rizky ngocol ya. Wah, sapèn keluar, oi, abo. Dina sapèn. Lagi ro cèthagghâ maso' malolo. Rizky, Rizky ngocol. Wah, arep, arep keluar. Ya. Tèghâ', Nyos. Sabâ' co-racona, Nyos. Arè cang ngala' sarong rèya. Dimma? Arè ya. Sampah. Buka mau. Oh. Kira sudi, ya. Peneket deh, iya. Ya, mager. Mager. Kan ini peneket nang iya. Nah, mager, ini sudi peneket. Sapèna Haji Ali. Jadi, 10, nambah satu. Nurut sapè, nyesok 10. Iya, watang. Hah? Iya, watang. Nga' ghâdhing bi' orèng, bân. Live streaming, ya. Sakèt nemu sapè 10 ghi', guru ghi'. Kok sapè? Dimma Hulis nyetir, nyongo'. Wa' neng budi la. Toron la, wa'. Toron dâ' laon ghi'. Nyetir neng ghâlâghân, nyetir neng anu, nyetir terro nembu paghâr. Nyos. Cè' tabâng di budi sapè, Nyos. Jeng buru, Nyos. Ri' sakonè' sè co-racon jadi di bâbâ, Dik. Oke, teman-teman, ini banyak yang bergabung, tapi nggak ada yang nge-like. Yang bergabung ada 14 orang, yang nge-like cuma 12 ini, teman-teman. Ya, ada dilepas lagi. Baung. Baungnya tega maritnya. Ini Pak Dul datang. Anyanyi, kita ngarè anyanyi. Mon la marè ngarè, pas nyanyi. Ya. Jhâu mon rè ngarè, mon ma' semma' ro, iyâ ghâbây konten. Assalamualaikum, 66. Waalaikumsalam. Waalaikum, waalaikum. Ceng Meler. Sandi' kocèng bener. Sandi' kocèng bener. Jangan emosi. Maka hadir. Maka hadir, Mas, siap. Supriyadi. Maka hadir, terima kasih. Live streaming nih, sampai dâgghi', sampai tadâ' baterai. Terro ngatela', Ben. Komen, men. Ya. Nah, kok BNB gitu. Bun si Bung Tony. Nih, guys, ini bareng Dimas Joki live streaming nanti, guys. Mayu Q&A, Dim. Ya, mau gaya apa ini? Can siapa? Channel mi live streaming, men, ya, mau gaya. Oh, bun, anu. Oh, bener apa? Ya, guys, mau dilepas, guys. Iya, Pak Ibu, yo. Pak Ibu. Yo. Assalamualaikum. Pak Ibu apa? Pak Belos. Pak Belos. Maka hadir. Ini cè' rèng nyongngo', sè nyongngo' rèng dissa, Dim. Ini Mekah. Cek ni. Nak kerja. Nyoman, Pak Petra. Bu, bu, bu. Boy, bedhâ' remma' nè. Bu, bu, bu. Itu dulu. Tuh, guys, bagus larinya barusan, guys. Mara Q&A cobaan marèna. Kebay live streaming. Ya, ya. Tang somot, anjing. Kan siapa? Cek, cokor, Bang. Q&A dâgghi' ko' atanya, kan bân sè akomen dâgghi' dâ' iyâ. Bân bun dissa. Aku yang mic, kan sowarana ghânteng. Dimma? Iyâ, duwâ'. Bilâ? Lagghu'. Ya, Roman. Dek, ruang apa? Iyâ, Q&A, syuting sobân. Bân tandhâ syuting, carèta lambâ' ro. Lambâ' ro ngerap taon bârâmpa, pengalaman, toman labu è dimma, dâ' iyâ. Sobân. Cok ghun caca. Todus. Huh. Cacar. Sè dimma? Oh, Viola. Ma' ko' bâlâ'aghin ngoca'aghina. Serangè, ro. Oh, serangè, ya. Enga' live streaming, ya? Nah, lagi, lagi. Ayo, nih. Can sapa? Nengna', ya. Kan, sing rap bintang tamu masuk. Kan ngoca' serangè, coba nih. Kok dikro? Ko' andi' WA-na? Ma' video call bi' ko' marè. Ko' andi' WA-na? Video call gitu. Marèna, marèna. Ki, ki, yo, jol ya. Din Abah Mahrus, Abah Gaul mau dilepas, guys. Abah Gaul, Haji Mahrus mau dilepas. Di, di, sabbhân kok takut tadi itu. Maju, Dimak. Agung ya. Ngarè' la. Tadi, Dimak. Bapa' ente' sambi. Pak. Ya, ya, kuat ya. Iya, ya. Marè telepon Bio nyengko. Arapa? Dumpa. Dâ' emma, guys. Iyâ, kan la bâdâ sangona. Wa', guys, bâdâ sangon, Hel, wa', Hel. Mon bâ'na ta' èsangoè, Hel. Mon Agung èsangoè, Hel. Oke, teman-teman. Hah? Apa? Ma' sè mellè? Ma' celleng la obun dimma ta'? Ghedheng, yâ? Nemmo ko' salon, anu, binè'. Ta' la nyaman. Enggak becek lapangannya, enggak, Mas Denny Iskandar, enggak becek. Halo. Dâteng dimma ngajhâr kè? Ghi' molè ngajhâr. Molè ngajhâr. Napa? Kamma? Dhing sampèyan nèka. Jhân la ajhân. Apa? Ngajhâr. Rèng towana. Oh, bi' ko' cokor rèng towana cewek baung. Kita, iyâ, ongghâ. Oh, ghi' mèlo. 50. Sambi dhâddhi YouTuber. Ghi' ngajhâr. Nih, guys, ada orangnya sudah, guys. Akan YouTuber aja. Hasilnya YouTuber. Apa? Kan hasil, Pak. Hasil. Bân, Pak. Tin sapa la kena? Tin sapa? Arapa? Ghi' anyar Ricis. YouTuber. Banyak yang ngetren, Mas. Banyak, Mas. Ini ada yang jalan kaki. Di mucak koki anyar depan. Suruh orang tua. Apa? Suruh beli kerupuk. Kerupuk apa? Biasa. Bisa jual kerupuk anu ro sapa, bâ'en? Kerupuk kering. Tahu, Mi. Ke pasar. Berarti rajâ bentukan pasar, Bu. Hah? Iya, ini. Nah, kok jenek, Bu? Limang jenek, Bu. Cium, cium. Powerbank sè anyar kèna, sè sabbhân, Dek, mo? Hah? Sè sabbhân. Ta' bisa nelpon lagi, bahaya, rè. Edi ghi' buru molè dâri Rawarentek. Rawarentek apa, Bang? Edi bâdâ dissa', ya? Oh, dâri bâri'. Oh, cè' engko' la. 3 arè. Masalah Rawarentek, ya? Maraè. Rawarentek. Apan berdua? Kadar wong, tak buru juga. Ayo, sedih. Sampai, anu, wah, langsung isep sekali ngadek deh. Langsung turun deh kan. Ndak tahu. Buh, kata si anyar kebayan kan. Lapangan kan, lapangan, sakro-sakro lapangan, tak lebih biasa. Iya, Pak. Hah? Ya, man, Pak. Ngarè' ghi' buru na'-kana', dâ' sajân petteng. Sajân petteng, ya. Udah pernah gini gue upload. Iya, iya. Segi. Saarè. Bo, anu jâ. Saarè. Maden deh. Cè' molè, bân. Ana momon. Ki ngetrenna. Astagfirullahaladzim. Sampeyan sapa Seraji Timur? Ma. Oh. Mabes. Mabes. Mabes terbang. Kapot ya. Pola SMP Ketapang. SMP Ketapang mulai. Kurang tahu, guys. Sedih mah. Pon ngetren sedih mah. Sedih mah. Dimma? Hah? Polè-polè kèna. Polè-polè. Apa itu baterai HP ya? Harus 11. Apa bisa, Pak? TC sekali, guys. Ini ada yang berangkat lagi, guys. Namanya siapa deh? Ada yang mau dilepas. Sekarang bocil-bocil. Astagfirullahaladzim, ya Allah. La makan, guys, enjâ' jâ' kon bejâlân ko, Can. Bâjâna jâ ta' panas. Toju' di tèmor kan ta' panas. Riyot di mana, Kak? Hah? Ma' riyot, tuh. Kodi jâghi. Hah? Mon jhuri jiyâ ta' panas, dinna' sè panas. Jâ' kèna, kancana, yâ. Pa ta' nyapa polana ollè janda neng Rawarote. Iyâ, janda. Jâ', kenapa, Bang? Enjâ', Mak, Mak rosak, Pak. Mon la ollè rotek ta' molè. Janda, nèko, dah. Tahu bakat, guys. Dimma, guys? Oh, itu, guys, di sebelah barat ada baung. La, guys, jhâ' tajhâ', guys. Oh, ta' lèn pajung, guys. La, dinna, torot. Jâgâ, jâgâ. Boh, anu, ka HP dimma? Bâ'en. Ta' neggu' HP nèka, Pak. Sè nèka, napa asmana nèka, Pak? Hah? Nyamana napa? Kresna. Kresna, guys. Kresna. Tresna, guys. Oh, Tresna, guys. Seneng, guys, banyak. Dari mana ini, Pak? Oh, Pragaan, Tresna. Kèng sè nyekkona nèka sobung HP nyètta nèka, Pak. Tresna Pragaan. Tresna Pragaan. Langkong, Don. Ya. Langsung ngomong. Masya Allah. Masya Allah. Sapa rè nelpon rè? Ta' kennal torot, ah, ti. Lah, sedih urus ijo. Ron! Emma, Roni? Teleponnya? Halo, molè la, ngèbâ kalèlès, ya. Can ka anu, ya. Oh, aduh. Ya, kena sakonè', ya. Kalèro, guys, kalèro, guys, kalèro, guys. Bânnè Kresna ghi' buru. Bang balik. Ta' iyâ, tako' apa? Oh, Mak Dina, Mak. Lho, kok jhuko tadâ' rèng ngetren, sih? Tadâ' rèng ngetren, kan, kok. Bâri' adâ' sè ngaliput nang anu. Bânnè. Sini. Rizky, bâri' bisa. Adâ' Syahrul bâdâ dimma, ro? Èngghi. Nèka bâdâ pon, Pak. Buru dâteng nèka. Sekon. Oh, mor nèka, Pak. Kan kita ta' ngadep nèka. Ih, sekon. Marèna. Pècè', tao mècè'. Pècè' polè. Iya. Sret. Atur ulang pècè' polè. Mana? Ngadep, Pak. Lajân sampè' kamma, Pak? Edi sè ngajhâr, sè nganu, Pak. Lancèng Tresna. Kipas anyar ready. Lancèng Tresna. Lancèng Tresna. Raguan. Wah, siapa, nah? Berapa, Dik? Salèkor. Salèkor bâllu'. Salèkor. Oke. Apa, yu? Hah? Èngghi, èngghi. Telepon ghellâ' ta' èangka', yu. Budi mau. Bâ'na telepon èangka' ta' èangka' ghellâ', budi mau. Bolaan. Sapa? Serius. Bau. Nelpon Daman ta' èangka'. Lawan Duri. Iyâ. Nyekona baung, Bun. Oke, lalu. Cek, Pak, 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 kebudhu, Pak, ghi' ngadep ka anu, Pak. Iyâ, dâgghi'. Bâr dhuhur. Baterai ya' para' tadâ'. Anu ta' nyambi. Cesen. Lupa. Siapa ngetrend? Cor balap mangkat. Demo. Cor balap. Sape, sape, sape? Sape, sape? Malabu, malabu. Nih, guys, baung mau dilepas, guys. Sebelah kanan, guys. Baung. Kanyos. Ya. Mon kènè' nèka, Kanyos. Enggak, guys. Enggak sih nyekon deh, guys. Can sapa? Ta' tao, guys. Aduh, ya petteng tang di' bating live deh. Iya. Saudi Arabia hadir, Mas, mohon infonya. Siap. Arapa, Mas? Dari arapa bâdâ, Mas? Dari Adilesa, Mas Doni, Bintang Samudra tadâ', Di'. Nggak ada, Mas. Sebentar lagi kayaknya Bintang Samudra. Soalnya kemarin burung yang mau ngetren. Bâri' ngetren, Ki. Ki. Bâri' ngetren ke sini. Anu, wah, bintang ngokos. Ko sè èntar engko' sabbhân wong ra bintang ngokos, hah? Iya, biasa cong lorong bintang ngokos ngetren, Ki. Cuma pèlè sè anyar mabuk. Dem sih, Pak Bandi, sepeda Vario di bawah. Sepeda Vario dem mah. Bâdâ napa? Vario kan sabbhân, Pak. Adâ' kone pajhâlân berarti. Kone pajhâlân mabis. Gila ya, tak. Oh, iya, anak. Tak itu kali. Sing nonton justru lebur, nah, jadi mabis. Naga emas, ya. Iya. Naga emas. Ayo, iya. Andi' kok videona, ya? Andi' videona. Apa lain bi kok? Videona, iya, mabis, ya. Bung, ciko ya. Cendok. Bani cekku sapa deh, Pak, yo? Aduh. Hah? Bingkok cekku apa deh, ya, ruwa? Ya, yo, coba kocor balik. Siapa? Yang ku kancana Dimas. Nah, terus? Pulang dari kancana Dimas, ya, kerja. Wong kemarin ibu kali bahasa lawan. Mak kaki banyak. Kok cai biban? Para lebih kok sampai soalnya pulang jadi lagi bagus. Selawi panggil sengkeran. Berhenti kerja dan lah, kan? Sarang kok, deh. Hah? Sarang. Engko' mun tèdung ta' keningan. Tani gitu. Arapa? Ada balap silat tuh. Masa? Lakaran lidah iya gayan. Corak bebereng ngeri. Ya, mesti ada tukang tongkon gitu, Pak. Anu ini punya engko' tako. Aku gala, Pak. Siap pagi. Hah? Iya, nah, keren. Masa? Iya, lagi korban aku lawan. Oh, lus deh ya. Iya, ya, ya, ya. Beda rem, makana madek saya gabung, Pak, deh, boy, deh. Yang mati lari. Hah? Bânnè dâ' baterena tadâ'. Duh, duh. Baterena tadâ'.